Kohima village laga Tsutonyo khel khan aji Tsuto Gate tania laga ceremony ekta rakhishe. Program laga host Nagaland laga Chief Minister Neiphiu Rio pra 16 Unity Stones, kuntu Nagaland laga 16 districts symbolize kure, etu inaugurate kurishe aru kotha kura homoi Tsutonyo khel khan ke tai khan laga contribution karne appreciate kurishe. Peru laga ambassador Javier Paulinich program laga special guest thakishe. Aibi etu laga details sabo reporter K Christino Kiholo de. Midimi muthie program hau o tsudujumi kharu gate hawa sikidi sithozu seketo mathodo wor kaba pete bahuri unko pastor Naga Bazar atuo hore thata chasade sala unko thie puti rbe unko kebuza zagmiba lera waha kepenyove thaza pere kesebo boza shi bozo keze lady uni yawe nieko akebe ari se o cheni mi bo keze akebe hosidi ake kesala o cheni mi tsutunyu mi pajia mo ake kese mi ani di boli de. Hatho hawa world Nagaland State Hornbill sekeze tiu nu nieko party she o Nagami zatsese o somi bu ngongudi o kro botsa zo o culture o tradition hakwa ha sebie mi peke sedadi parke lila a atua sunu mo un Nagaland government sunu o chionyo tsutunyume kepeji di puyawe. Haidi ngo katha tsini phizo shiri ngo zo kebi hakwa ukro ubutsa zo hakwa tsibie mikese mo hakwa pabagazla unise mo thenyi nidi kabati uno me crown no hakwa tsala kasala uni uchenyi me president nibuze ko se pusede Tsutuo gate, Tsutunyo gate, kawakedi sithozu National Highway no khabizadi o somie tourist ri work zimie petebo ngudi u welcome sia kazu supu kasa susa meyese Nagamila mo u capital nu vor za hake za wo tsebe u pete tsasere salary jo kepeji di buya. Hornbill tiu no ha tichie ke pra vodi Jubilee po mori kharu ko mori mhake meye sidishe u kro botsa zo kebi hakwa tsebi mi ke keze tichie ke pra tsevor ze sala vor ke do tiko no zo shiri ke hu bori ha ko ha tsebie mi ke ko la vor liro government ne nyoko pejie do mo nyoko ginu u Nagami zao tsekemiye sali do. Thie putsana susedi mhatsa thamo. Thie ngo kepenyobiki thaza tsalidi mhatsa tha. Christian mi phere sala ukro butsa zo kebi hakwa bie keye bie sheke lhubi ko tsekedola ma ko sia. Mongo mhaponuri mi ki bi rüküzo limo. Deri British mi bordi ura vor keze u culture, u tradition, u zo u reli, u customary ko ha ru sedi ler ngo ke vomo. Shike zo ngone wodi London nunu British mi parliament nunu thezo wo pass se. Teichi nyiwo 1873 pa süsüri Nagamia kizünu, tribal ko kizünu, haka umbo dosüri vor leken zagada. Vor di u zo u rili ko, u gori suko bie ke bulo, po mi ke kimi bu ri vor di, u ki u lie ri khil ho, u ko bu hai di ko zo, rili ke bia ka, pa ba do di, khagasu, chiri, Government of India ri, hako hango protect sa sa di, hako se ke bala, ke penyu pe penyu e. Mo se ke me di, nyi ko the ma se ke se, ma ke vi se ke se ko ha. Tribe ke ki ko wuri, se di, Nagami bu, ha ke ki no, mi ke mi he mi de li mo zo shiri. Open all our programs. With the permission of His Excellency, the Ambassador of Peru to India, and my beloved friend, General Kalita, who has reached late but joined us, and all my honorable colleagues and all the people who are present here. It is my pleasure and privilege to open the Unity Stones laid down for the 16 districts. May this symbol of unity bring the real unity into our community. And let this Zutuo gate and traditional gate pulling ceremony be a sort of blessing whoever come across. So God help us and God bless everybody. Hornbill TV aji yate ekta significant din te itu part lobole ahi kene ase. Aru aji laga din tu kile significant ase koile tu Kohima village pra Tsutunyomie laga khel khan, tai khan laga itu gate, Tsutuo Kharu, kuntu Kharu tu gate ase, aru Tsutuo tu tahan la khel la nam ase. Tahan itu gate tu paramedical area pra tani kene yate Sithozu tak yate punchishe. Aru itu gate tania tu khotom hoi jaishe. Hoile bi pani bishi giri ja pra Hornbill TV itu gate tu tania homoi, Kharu tu tania homoi mohan itu walk kuri kene dekhabo paria nai. Hoile bi itu Kharu tu tania khotom hoi jaishe. Aru Kharu tu mohan apni khan ke dekhabo gate tani kene yate punchi ja tu. Aru gate tu itu ase. Aji itu gate laga inauguration bi kurishe. Aru in fact ekta bishi bhal ekta hoile tu, to my right you can see the 16 unity stones which has the names of all the 16 districts in Nagaland. Moi nam kunba tu purine dekhai dibo. Ekta tu Phek district ase, kuntu tahan ekta title bi di kena ase, Land of District koi kena. Wokha hoile tu Land of Plenty, aru next Zunheboto tu Land of Warriors ina thaki kena itu 16 stones tu along the NH 29 stretch, Dimapur pra Kohima ahia homoi apni khan itu dikhi pabo. Mohan aji itu Kharu tu in terms of hundreds mota manu itu Tsutuo khel laga, Tsutunyomie khel khan pra itu Kharu tu tanishe. Bishi dangor gate ekta ase, wooden gate ase, aru sawole bi bishi bhal, aru etu ancestral etu theme khan hoile bi tahan tate inscribe kuri kene ase. Mohan kharu bi apni khan ke dekhabo. To kharu to yate eneka itya tak bi bandi kene rakhi kene ase, hoile bi tahan etu jaga pra hi etu gate to tahan erect bi kuribole ase. Nagaland laga Chief Minister pra bi inaugurate kurishe, aru aji laga chief guest to Peru ambassador to India, Peru laga ambassador to India to aji laga chief guest ase. Mohan apni khan ke dekhabo mon ja to itu ase. In terms of 100 men from Tsutunyomi Khel ahi kena itu gate tanishe. Gate to bishi thick gate ekta ase, wooden gate ase. Aru tahan itu gate to tani kena all the way from paramedical area tani kena tahan yate Sitho Zoo tak ahishe. Mohan itu ase, apni khan ke jaga khan dekha to. Aru tahan koi dia nishina gate to yate rakhia nishina bishi dangor aru strong gate ekta ase, heavy gate ekta ase. Tahan gate to yate pra tahan erect kuribole ase. To kun kun hoile bi Dimapur pra ahi kena Kohima ja khan na Kohima ra Dimapur la rasta ja khan itu gate to dikhibo aru 16 unity stones bi dikhi pabo. Itya itu laga inauguration, Tsutuo Kharu laga inauguration program khan bi thakibole ase. Koi dia nishina Peru laga ambassador to India bi ahi kene ase. To mohan itu program to itya viewers khan ke hoile bi dekhai ne jabo. Aru ekta itu laga age ekta bishi bhal ekta hoile to alag Naga manu ekla nohoi kene dusra country pra kun itu Kisama Hornbill Festival visit kurile ahina ase, tahan bi aji ahi kena itu Kharu laga pulling te partake kura laga bi dikhi paishe. In fact, aji laga event laga aru bishi sundar ekta hoile to bosti khan more than 40 villages ahi kena itu laga ceremony te bi partake kurishe. Aru dusra ekta hoile to alag community khan, Nepali khan hoile bi, aru dusra tribe khan hoile bi ahi kena itu te partake kura laga bi dikhi paishe. Mohan itya formal program thakibole ase, itu la details khan bi apni khan ke dekhai ne jabo. Diversity, unity, and mutual respect that bind our nations together. In recent years, both countries have engaged in robust economic partnerships, exploring avenues of collaboration in trade, technology, and innovation. India's vibrant information technology sector and Peru's growing industries present unique opportunities for mutually one of the world's oldest urban culture stand as a testament of the wisdom of our ancestors. As we know, both civilizations flourished around the same period, 5,000 years ago, engaging in advanced urban planning, sophisticated agricultural practices, and intricate social systems. Let's recognize the enduring legacy they have left for us to cherish and celebrate, fostering a deeper appreciation for the cultural ties that bind Peru and India and have withstood the test of time. Nagaland has become an example thanks to its efforts on cultural preservation. The commitment to promote the Naga traditions, exemplified by events like the Hornbill Festival, resonate deeply with us. It is a reminder that despite the geographical distance, our cultural bonds are unbreakable, and events like this serve as a bridges that connect countries. I would like to express my heartfelt appreciation to the Honorable Chief Minister, Neiphiu Rio, for extending this gracious invitation to Peru more than myself, which strengthened the relations between India and Peru. May this festival serve as a symbol of unity, cultural exchange, and friendship that will continue to flourish for many more years to come. Thank you so much. Hornbill TV te ite Tsutunyomi Khel Council laga village chairman Nibu Sekhose lote ase. Mohan tai ke bi aji laga din laga significance hudibo. To sir, itu laga age mohan viewers khan bi dikhi thakibo hoile bi aji laga din toh thik ki laga din ase, sir? Thank you, Hornbill TV, for coming. Bishi khushi paise. Aji Tsutuo Kharu gate pulling ceremony te moikhan government logote cooperate kuri kena, coinciding kuri kena moikhan etu gate pulling kuri ase. Etu gate pulling tu, gate tu Angami laga area specially sob te thake. Gate, bosti notun ekta banaile gate banai. Nohole bi gate purana hole notun banai. Nohole manu bishi hoi kena bosti laga extend hobo koile gate banai. Eneke nisina moikhan Ishwar nam para, Ishwar morom para moikhan manu bishi ulaise. Ekarne etia extended gate banabo lagi jaise. Ekarne etu gate pulling kurise. Aru etu gate tu 12 bosti te 15 gate hoi jabo. Moikhan khel tu charta khel, charta laga gate hobo. Eneke aji etu pull kuri ase. To sir, apni kinika thakishe aji tate paramedical area pra walk kuri kene yate Sithozu na? Sithogi tak punchishe, sir. To aru in fact Peru laga ambassador tak bi ahi kene apni khan laga itu walk to, Kharu tania la walk to, tai bi part thakishe, Chief Minister, Tourism la Minister bi thakishe, sir. To itu khan sob dikhi kene kineka ase, unity to hosa laga bi dikhi ase na nai, sir? Kile hoile apni khan Unity Stone 16 bi uthaishe. Bishi khushi paise. Ishwar ke thanks di ase. Ishwar nohole etu khan eneke naparibo. Moikhan 6000 participant expect kuri ase. Eneke nisina para arrange kurise. Aru moikhan tate Mehrulitsa para etia Sithogi ahi tu 3 kilometer. Aru etu rasta sob tu moikhan laga ambassador Peru aru Chief Minister tu walk kuri kena ahise. Etu khan dikhi kene bishi khushi paise. Aru manu khan eneke ahi kene sob juk dia koi, etu bi bishi khushi paise. Moikhan etu gate pull kura tu moikhan la traditional laga bi thakibo. Hoile bi etu gate pull kuri kene etu welcome gate for all Nagaland. Etu capital te ahia karne Nagaland laga nam para gate bi rakhibo, welcome gate kuribo. Aru moikhan 16 stone erect kuri kena ase. Sob district nam para. Tate moikhan unity stone kuri kena Naga manu toh eke ase, eke mon ekta te ase. Etu hisab para stone 16 te bi rakhi dise. Ekarne aji eneke sa tu Ishwar tu moikhan ke bishi blessing kuri ase, ene khushi pai ase.